Sai yietc zungv muoz-doic feix bung aqv. Ih muonz yie aengx gorngv diuh lungh hnoi gouv daaih an faaux naaiv Facebook trang cá nhân naaiv, bun yietc zungv muoz-doic haaix dauh haiz hnamv muangx lungh hnoi gouv nyei buo nzomz nzoih muangx aqv. Naaiv diuh gouv nyei se haiz gorngv nor, maaih norm mbuox gorngv nor, jiu laangh ginv laangh nyei gouv nor. Naaiv gorngv lungh hnoi nor, maaih i hmuangv mienh hlorng jaa daaih. Naaiv i hmuangv mienh naaiv yiem wuov norm laangz fatv koiv-hin nor. Naaiv haiz gorngv joih jouv oc gorngv, naaiv nzungx duqv ndoqc dauh hlieqv hnangv. Naaiv nor dauh auv maiv gamh lauh, naaiv nor dauh auv mbiqv guiex hleix liuz aqv. Guiex hleix liuz naaiv nor dauh nqox naaiv ganh yiem nor, uix nor dauh hlieqv hu. Gorngv taux nor hnyangx naaiv nor dauh hlieqv 18 hnyangx aqv. Naaiv lungh hnoi mienh naaiv nor gorngv nor, hlieqv-dorn nor, 18 hnyangx naaiv taux hnyangx mingh longc nqox nor. Naaiv dauh ong naaiv ninh hnamv gorngv ninh maaih nduqc dauh hlieqv hnangv naaiv ninh lorz laangh. Naaiv haiz gorngv, maaih hnoi ninh mbuox naaiv hlieqv gorngv, Hlieqv aac, naaiv diex maaih nduqc hlieqv meih ganh hnangv. Naaiv diex lorz laangh. Naaiv diex lorz, maiv zuqc gorngv haaix dauh daaih diex guv lorz. Naaiv haaix dauh daaih diex nyunc, diex lorz naaiv hlieqv meih hingx longc. Naaiv hlieqv gorngv, Hnangv nor naaiv diex haiz oix longc lorz diex naaiv dorn-laangh ei haaix? Naaiv diex gorngv, Ih jaax naaiv diex bun hlou mingh lungh ndiev naaiv jiu laangh. Naaiv yietc dauh daaih taux bun naaiv biauv yiem, diex bun yiem hlaax nyieqc. Hlaax nyieqc naaiv zuqc daux duqv diex nauv. Naaiv diex hingx longc joux laangh. Hli maiv daux duqv diex nauv naaiv diex mborqv baeqv biaav liuz jutc muoz. Naaiv haaix dauh maaih hnyouv daaih, naaiv hli joih jouv haaix hli mienh jomc njueic haaix maiv njueic, daux duqv diex nauv diex nyunc naaiv diex longc naaiv hlieqv hingx duqv longc, naaiv hlieqv zuqc longc. Gorngv nor, naaiv haiz gorngv ninh bun dauh ong bun hlou mingh gormx lungh ndiev. Gormx lungh ndiev naaiv jiu duqv jiex 10 dauh daaih oc. Daaih naaiv gorngv daaih jiex 10 dauh daaih maiv zeiz maiv haaix dauh daux duqv nor dauh ong nauv. Naaiv nor dauh ong mborqv bun muoz liuz nor jiex 10 dauh aqv. Naaiv haiz gorngv taux maaih norm hnoi naaiv maaih dauh koh-haanh dorn, naaiv diex maac guiex hleix liuz aqv, ninh ganh yiem. Naaiv nor hnoi-hnoi ninh gunv mingh goix jaangh, jamv jaangh ndaam njiec hei maaic, maaic lorz nyaanh daaih ninh jormv hei yuonx ninh jouv nyanc. Naaiv nor hnoi gaav ninh ndaam wuov norm laangz, naaiv deix norm laangz, ninh ndaam ndaamv jaangh taux nor ndau hei deiv. Naaiv nzangc buatc maaih jangx-borng mienh camv oc, yiem nzoih jiem jienv nor mangc nor kuaaiv jeiv naetv nor. Naaiv ndau laangh deiv naaiv jaax mbuo gorngv gongx laangh naaic nzunc gaav aac. Naaiv yaac mv buatc maaih mienh hlieqv, kungx mienh jangc maaih deix naaiv gox, maaih deix naaiv lunx. Naaiv ninh maiv duqv duqv hlou, koh-haanh mienh ninh maiv jieqv nzaangc naaiv ninh naaic gorngv, Deix njoux njoux aac, deix gorx aac, naaic kuaaiv hlou maaih nguaaiv hlieqv, hli buatc njoux njoux gorx muoz qiemx jienv mangc. Naaiv maaih dauh ong gox gox aqv mbuox ninh gorngv, Da'fun aah, hli maaih dauh ong ninh jiu laangh. Naaiv oc wuov ndaav norm laangz nqaeqv naaiv maiv gamh go. Naaiv hli gorngv yietc dauh mienh mingh taux ninh wuov naaiv ninh bun hnyangx-hoc naaiv haaix nyieqc daaux duqv ninh nauv naaiv ninh longc joux laangh, ninh maaih nduqc daaih hlieqv hnangv. Hli maiv daaux duqv ninh nauv naaiv zuqc mbaapv yietc naaic ting mingh bun ninh mborqv baeqv biaav. Liuz naaiv ninh junc nzuonx. Naaiv hli haiz gorngv maaih jiex 10 dauh mingh aqv. Naaiv gorngv junc nzuonx liuz naaiv maaih deix naaiv mborqv mun haiz gorngv nyorng jienv nzuonx nor. Naaiv gaaih dauh ong ninh mborqv ninh gunv mv zuqc gorngv maaih dauh mborqv mun, dauh mborqv maiv mun naaiv baeqv biaav naaiv haaix dauh ninh gunv mborqv haaix dauh hnangv mv jiex hli. Maaih deix naaiv mbiv mienh maiv gamh kaux ninh yie mun camv deix, deix haaix dauh saeng kaux naaiv ninh yie mun juqc deix. Naaiv dauh dorn gorngv jien hli. Dauh ong gorngv jien jaiv. Ninh ziouc bungx ninh nyei ndaamv zaangh yietc mi'aqv nor wuov. Ninh tiux mingh ninh yietv sutv nor kuaaiv jeiv, ninh nyiemv jienv. Ninh naaic nor gorngv, Dauh ong nyei biauv hli oc haaix ndau? Naaiv wuov jiex dauh gorngv, Hnangv nor meih maiv gamh qiex dauh ong mborqv meih baeqv biaav? Ninh gorngv ninh maiv gamh qiex. Naaiv naaic gorngv dauh ong nyei biauv haaix, naaiv jangv jauv bun ninh. Naaiv ninh mingh orv, tiux jienv, nyiemv jienv nor kuaaiv hlou, nor kuaaiv jeiv ei mbuo gorngv, lauh lauh buonc nor natv kuaaiv tong mbaaux nguaaic naaic. Mingh lorz buatc taux dauh ong nyei biauv. Ninh mbuox dauh ong gorngv, Njoux njoux aah, hli yie fun gorngv daaih tengx njoux njoux joux laangh. Dauh ong gorngv, Meih maiv gamh qiex yie mborqv meih baeqv biaav? Yie taux ih hnoi naaiv yietc zungv maaih 99 dauh yie mborqv muoz aqv, biaux muoz aqv, junc muoz aqv. Meih naaiv taux meih naaic naaiv 100 dauh aqv. Naaiv ninh gorngv ninh maiv gamh qiex. Ninh zuqc daux taux njoux njoux meih nauv, liouh ninh duqv zoux njoux njoux meih nyei laangh. Gorngv nor, naaiv nor dauh ong gorngv, Ninh gorngv, Hnangv nor naaiv dongh ih jaax naaiv daav mingh naaiv, yie heuc njoux njoux meih zoux ong-daa, njoux njoux meih ziouc heuc yie zoux weiv orv. Naaiv dauh ong gorngv, Hnangv nor naaiv meih hnamv gorngv haaix nyungc meih daux duqv yie nauv liouh meih duqv zoux laangh aqv? Gorngv, Njoux njoux guv nyiemc ndaangc ei nor wae, bun yie nyiemc ndaangc zoux ong-daa, njoux njoux heuc ndaangc yie zoux weiv, heuc haaix nyungc, yie yietc maiv duqv zoux njoux njoux nyei laangh, njoux njoux mborqv yie 100 biaav, junc yie muoz gunv duqv. Naaiv dauh ong gorngv, Hnangv naaiv duqv. Naaiv dongh nor daav mingh naaiv nyiemc laangh nyiemc ong-daa orv, nyiemc ndaangc. Naaiv yiem orv, yiem nor hnoi-hnoi guv daux, lorz ga'giux daaih daux dauh ong. Mv jeiz haiz gorngv nor daux daux taux nor 25 hnoi aqv, maiv gaengh daux duqv dauh ong nauv naaiv. Haiz nyiemc liuz jienv nyiemc gaux haaix nyungc aqv naaiv. Ninh hnamv hnamv nor muonz ninh lorz ga'giux daaih. Ninh mbuox dauh ong gorngv, Ong-daa, ndiangx hnoi mbuo faaux wuov gimh junc orv orv. Naaiv dauh ong dau ninh gorngv, Mbuo maaih guv tengx haaix junc duqv orv naaiv? Ninh gorngv, Hli yie nyiemc zoux guv, ong-daa meih zoux mienh. Naaiv da'nqaang hnoi mingh orv, mingh naaiv ninh mbuox dauh ong gorngv, Ong-daa meih zuqc zorqv dieh hlaang daaih hopv bieqc yie nyei jaang daaih, nyiemv jienv junc yie mingh ndaangc maaih diuh biaav liouh hlitv yie, zoux jien ei junc guv wuov jaiv. Naaiv ninh dauh kuaanh dorn laangh, Zorqv diuh cang daaih, ninh nyatv diuh hlaang gan ninh nyei jaaiv guiex liuz ninh cipv diuh cang bieqc mingh. Nor diqc daanz mingh liuz naaiv hingx nyorng jienv, dauh ong hlitv junc jienv ninh mingh, kin jienv diuh hmei junc ninh mingh ndaangc. Naaiv ziouc nyorng i geh buoz i geh jaux, ei guv wuov jaax mv duqv hlouv guiex, ei mingh ei mienh oix. Nor ziouc guv naaiv ziouc ei nor. Naaiv bieqc orv, mingh bieqc taux nor gimh naaiv buangh faaux dauh cie dungz, zoux norm domh junh nor, nziec guanh dorn oc nor. Naaiv haeqv dauh cie dungz gapv mbienv liuz, dauh cie dungz kopv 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 deix. Naaiv hotv hotv heix heix. Naaiv nor dauh ong ziouc zorqv diuh mbiaav hlitv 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 deix naaiv gauh kuotv norm. Guv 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 naaiv ziouc biu mingh ngaatc cie dungz, junc cie dungz. Naaiv ninh ziouc i geh buoz i geh jaux, nzopv biu bieqc ei guv biu wuov. Bieqc nor gu'nyuoz mingh junc cie dungz, guanh cie dungz dorn, biaux faatv faatv suotv, ninh ziouc yietv baeng ninh nyei diuh cang, ninh an za'naaic diqc daanz sitv, yietv biu mingh sopv duqv dauh cie dungz dorn. Sopv duqv dauh cie dungz dorn naaiv nor janc naaiv nzuonx nor, i m'daaih laangh nor, dorh jienv dauh cie dungz dorn nzuonx daaih. Naaiv dauh ong gorngv, Weiv meih ziouc mingh hiaangv cie dungz daaih zoux nzengc daaih jouv juoqc, mingh zorqv diuv nzuonx daaih bun yie nyanc, yie naaiv domh mienh yie maiv joux. Naaiv ninh ziouc dau gorngv, Haav, hli ih hnoi hli yie hli joux guv lorqc. Yie maiv zuqc ong meih nyei laangh gorx, ih hnoi yie hli joux guv. Guv naaiv maiv haih hiaangv cie dungz, maiv haih jouv gaaih, maiv haih mingh zorqv diuv gorx. Ong meih joux mienh naaiv, meih hingx haih zorqv diuv, hingx haih jouv lorqc. Maiv norqc dueiv naaiv dauh ong ziouc guv zuqc mingh, dauh ong mingh hiaangv naaiv dauh cie dungz dorn. Naaiv ninh gorngv ninh joux guv naaiv ninh nzieqc nor, domh ndaaih hluong naaic, domh ndaaih fatv nor bung. Mingh ninh nzaaux hlen, nzaaux jangx hlen naaiv ninh faaux nor, la'bieiv jorng mingh ninh bueix nor, ninh mangc dauh ong jouv joux. Dauh ong jouv, jouv juoqc nor, an nor kuv ndau jouv, maiv dorh bieqc biauv jouv. Jouv juoqc naaiv, dauh ong gamh jienv nor, dauh ong mingh zorqv diuv. Dauh ong mingh liuz zorqv diuv, ninh zuqc daaih ninh bouh nor caeng cie dungz dorn orv daaih, dun njiec mingh ninh nyanc nor. Ninh nyanc liuz maiv liuz ninh gunv dongh haiz fai haiz ninh joi lui mbungv guaax nor. Liuz naaiv ninh mbuox, ninh heuc dauh ong ninh hlieqv gorngv, Cuotv naaiv orv, cuotv naaiv nyanc cie dungz juih. Naaiv ninh nyanc, jangx nyanc nzengc nzengc naaiv dauh cie dungz dorn orv aqv. Ninh an lui, joi lui mbungv nor, lui jienv nor. Ninh heuc dauh hlieqv cuotv naaiv, ninh mbuox dauh hlieqv gorngv, Daaih naaiv nyanc cie dungz dorn juih. Cuotv daaih naaiv ninh maeqv nor, i norm cie dungz dorn nyei juih daaih ninh uix dauh hlieqv, liouh daux dauh ong nzuonx, dauh ong nauv ninh ni. Dauh ong nzuonx daaih, ninh gorngv, Hli yie nyanc nzengc nzengc naaiv dauh cie dungz orv aqv. Ong-daa meih mingh lauh haic, zorqv diuv lauh haic, yie maiv juov duqv. Ih jangx maaih mbungv hnangv, ong-daa nyanc mbungv nyei nyanc, maiv orv aqv. Dauh ong haiz ga'qiex butv nor, maiv kuh lungh. Dauh ong gunv nauv aqv. Ninh gorngv, Ong-daa nauv yie. Dauh ong maiv nyiemc gorngv nauv. Dauh ong gorngv, Yie nauv meih naaiv, yie heuc haaix dauh joux weiv duqv naaiv? Heh heh jatv. Naaiv ninh haiz maiv norqc duqv dauh ong nauv ninh. Naaiv taux lungh muonz naaiv ninh naaiv maiv gengh hnamv duqv cuotv ga'qiex eix haaix naaiv. Dauh ong gorngv joux ong-daa naaic haiz maiv mbuoqc qiex. Ih hnoi mingh junc duqv dauh cie dungz nzuonx daaih bun dauh htangh ganh nyanc nzengc, ninh maiv duqv diuh deix nyanc. Naaiv ninh zuqc mbuox dauh htangh gorngv, Weiv aac, ndiangx hnoi mbuo aengx faaux gemh junc orv orv. Naaiv ndiangx hnoi faaux naaiv yie nyiemc joux guv, weiv meih joux mienh. Dauh htangh gorngv, Aeqv. Naaiv da'nqaang hnoi mingh, mingh naaiv dauh htangh aengx zorqv diuh hlaang daaih hopv bieqc nor dauh ong-daa naaiv jaang mingh. Aengx yiem diuh biaav mbitv jienv ganh nqaang mingh junc gorngv, Mingh orv, guv guv mingh junc orv, bieqc gemh junc orv. Naaiv mingh, mingh bieqc taux gemh naaiv lunh hnoi ti naaic, gemh camv ga'naaiv, cie dungz nzaih nguaai gunv maaih, cie jai domh norqc haaix nyungc gunv maaih. Naaiv bieqc mingh buangh faaux norm cie jai nyei dorh lueic dorn. Naaiv norm cie jai, haeqv norm cie jai gapv-mienv, norm cie jai guaapv guaapv deix. Liuz cie jai dorh dorn naaiv gaav guei buei jai naaic ti ciouv lorqc. Tiux daaih gorngv nor ding nor, i ong dauh laangh. Naaiv nor dauh laangh zuqc hlitv hlitv naaiv, nor dauh daa naaiv gauh kuotv norm gorngv, Guv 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 nzorng mingh nzorng cie jai. Naaiv dauh ong guv aengx zuqc mingh ei guv wuov tiux bieqc. Naaiv cie jai gaav ninh dorh dorn guv ei buei jai naaic ninh ciouv dorn. Ninh ciouv hnamv jiex ninh maiv biaux, ninh yiem nor ciouv dorn. Dauh ong nzemx ziux duqv norm cie jai, dorh nzuonx daaih, nzuonx nor naaiv jaax. Nzuonx daaih naaiv, dauh ong gorngv, Ih hnoi naaiv yie hli guv naaiv yie maiv haih hiaangv jai, maiv haih jouv, maiv haih jorqv diuv oc. Naaiv weiv meih ih hnoi meih hli mienh naaiv meih zuqc hiaangv jai zoux nzengc jouv zuoqc mingh jorqv diuv nzuonx daaih bun yie hopv oc. Soi yietv zungv muoz-doic. Naaiv janc naaiv, ninh aengx zoux aengx hnoi wuov dauh tangh joux bun ninh wuov. Ninh njiec mingh ninh nzaaux sin nor ndiev domh ndaaih. Nzaaux jangx sin naaiv ninh faaux nor la'bieiv-baengh mingh ninh nyueiz, bueix nor la'bieiv-baengh liouh mangc nor dauh laangh nor, haaix dorn nor, hiaangv joux nzengc norm jai, jouv zuoqc daaih gomv jienv a'nor. Norm dorh bieqc biauv jouv, kungx jouv gu'nyuoz kuv ndau naaiv. Dauh ong ninh hnamv jaax gorngv ih hitv dorn naaic dauh laangh nor, mingh liuz jorqv diuv naaiv ninh nyanc nzengc norm cie jai liouh jauv siou a'hnoi wuov dauh, wuov dauh tangh ganh nyanc nzengc dauh cie dungz naaiv gaax, cie dungz dorn naaiv gaax. Naaiv nor dauh tangh naaiv ninh hli cong-mengh nor luonh naaiv ninh ei mbuo gorngv guai naaic, ninh zuqc bouh nor saeng cie jai yiec gomv jienv aqv. Naaiv ninh zuqc gorngv, Guv guv, guv naaiv zuqc muangx mienh gorngv. Guv hli maiv muangx mienh gorngv naaiv mienh mborqv guv daic. Ninh jorqv jienv nor dauh ong daaih, ninh hopv hmei baac naaic jaang mingh. Ninh hingx nduh bieqc naaic ndiangx-dongx mingh guaax nor. Ninh zorqv i diuh hlaang daaih ninh nyatv jienv i gieqv buoz, nyatv jienv i gieqv jaux gapv bieqc aqv. Bun dauh ong bueix guaax nor. Maiv dongz duqv maiv nyanc duqv norm cie jai, ninh hingx mingh jorqv diuv. Mingh jorqv diuv nzuonx daaih naaiv, ninh nyanc norm cie jai oc. Yietc binc nyanc yietc binc hopv diuv heuc nor dauh ong naaiv hlieqv gorngv, Cuotv daaih nyanc cie jai oc. Naaiv dauh hlieqv cuotv, dauh hlieqv nor gu'nyuoz biauv cuotv daaih nyueiz nor gapv ninh nyanc. Naaiv ninh yietv nyanc nzapv deix cie jai orv nyanc liuz naaiv ninh nyanc haiz haiz nyanc liuz naaiv ninh yietv joi kaux mbungv bieqc dauh ong nza'hmien. Ninh gorngv, Guv naaiv nyanc mbungv hnangv, mienh naaiv hingh nyanc orv. Nyanc yietc deix naaiv ninh aengx haiz liuz orv, ninh yietv joi bieqc dauh ong nza'hmien. Ninh gorngv nor, dauh ong hatv gorngv jaiv ninh cuotv. Ninh maiv jaiv. Naaiv dauh ong maiv norqc duqv, dauh ong aengx hatv ninh hlieqv, mbuox ninh hlieqv gorngv, Hlieqv aac, meih jaiv diex cuotv maah! Ninh hlieqv gorngv, Diex aah! Diex hli dorng ndouv gapv diex nyei laangh lorz. Diex haiz oix gamh qiex hluei aeqv, diex maaih hluei jaiv diex cuotv nyei. Diex hluei, diex hluei nyei nuov duqv zoux diex nyei laangh mbeqv. Nyei diex meih haiz oix maiv hluei nyei, meih zuqc yiem naaic diev ngorc hnangv. Hlieqv hli baengh hnyouv, zoux huic baengh hnangv, hlieqv maiv gaamv jaiv. Ninh hlieqv aengx ei nor. Naaiv ga'qiex butv nor, bueix nor, luh jienv liuz bueix jaux. Naaiv nor dauh tangh nor ninh nyanc nzengc norm cie jai, ninh joi luh mbungv bieqc dauh ong nza'hmien mi'aqv. Nyanc jangx aqv, naaiv ninh hingx jaiv dauh ong cuotv daaih. Naaiv dauh ong guv ga'qiex butv lorz, dauh ong maiv gu lu. Ninh naaic gorngv, Ong daa, ong daa nauv nziaauc lorqc. Ninh janx dauh ong gorngv, maiv nyiemc gorngv nauv, wuov dauh ong gorngv, Yie nauv meih nyei, haaix dauh heuc yie zoux ong daa mbiv? Haeh jatv, maiv noic duqv dauh ong nauv. Ninh hnamv maiv hiuv ih haaix zoux, dauh ong maiv nauv nyei. Nyiemc maaih i hnoi nyei gaux haaix nyieqc aqv, gaux haaix nyieqc nyei dauh ong mborqv ninh baeqv biaav junc nyei muoz. Naaiv ninh nor muonz gaax ninh mbuox dauh ong gorngv, Ong daa, hli buo nyei naaiv norm laangz maiv gaengh maaih haaix dauh maaic horngh orqc. Hnangv naaiv nyei ndiangx-hnoi yie mingh wuov ndiev hei, yie ndaam nzauv nzuonx daaih maaic, maaic duqv nyaanh leic nyei, buo bun hnoi nyei, buo maaih nyaanh leic longc. Nyei mingh nyei, yie zuqc ndaam i ndaamv nyei, yie mingh youv. Nyei ong daa meih taux lungh domh ndorm nyei, meih njiec wuov ndiev maengx jouh nyei, ndiev maengx nqaeqv norm gamh gu nyei, meih dingh jouh nyei, domh ndaaih gueix domh ndaaih fong. Nyei njiec wuov diuh jouh dauh wuov nyei, yie ndaam nzauv nzuonx taux wuov nyei, daa meih gan yie zipv nor ndaamv nzauv nyei. Yie aengx fokv mingh yie ndaam da'nyeic ndaamv. Ih nor nyei hingx duqv camv, nyei buo maaic hingx duqv leic camv. Nyei duqv leic nyei jiex hnoi nyei, buo i ong daa laangh maaih nyaanh hopv diuv aqv. Nduov nor dauh ong ganh hnamv jien. Ndiangx-ndorm ninh aqv din nziouv, dauh ong aqv din aanx. Aqv din nziouv nyei ninh lungh hnoi mienh nyei haaix zanc gunv maaih jangx guix hlaa. Liouh ndaam nzauv foux nzauv nyei, ninh gunv longc guix hlaa nyei nyei. Dorh naaiv i norm guix hlaa gapv diuh ndiangx-muoz ngorc nzieqc nor ndiev maengx jouh dauh nziouv nyei, dauh ong gaeqv aqv din nyei. Nzieqc mingh ninh gaeqv naaic domh baeng normh ninh foux jienv jienv naaiv i norm guix hlaa. Ninh nyei maaih norm nyei ninh dapv buangv la'bieiv bieqc normh mingh, aengx gomv jienv normh zoux longx-longx nyei jorng bieqc hingv wuov ndiangx-muoz mingh. Maaih hingv nyei ninh foux longx-longx ndiev ninh nyorx, ninh bieqc mingh, ninh nyueiz yietc mingh, nyueiz yietc mingh nyei ninh hingx waan normh daaih gomv jienv. Ninh aengx maiv hiuv haaix bungx buoz aengx zoux zoux duqv ei liuz liuz norm ndaamv nzauv nor, ndaam daaih gomv jienv jienv aqv nor. Nduov nor lungh domh ndorm dauh ong yietc mingh nyei buatc nor ndaamv gaaiv wuov nor nyei. Norm ndaamv nor norm guix hlaa nor doix guix hlaa hlen dauh ong nyei, ninh maanc dauh ong maiv jieqv duqv nyei, dauh ong hnamv gorngv, Ov, naaiv nor ninh dauh laangh nor ndaam ndaamv nzauv nzuonx a'naaiv aqv nyei, ninh zuqc ndaam muoz, ninh zuqc bouh. A'lorqc naaiv jienv hling hniev, jienv hniev daic jienv nor, cuotv liuz nor hopv nyorx kaqv hingx longc kaqv jienv hingx dengv duqv nor norm ndaamv nzauv guiex mingh jienv nor, nor nzuonx biauv maiv gamh gu tengx laqc laqc nzaqc nzaqc nor, mienh mienh gunv gongv liuz maiv hanc hanc gunv cuotv pietv liuz gunv baengh pou liuz. Muoz taux nor biauv tapv daic jienv aqv. Heuc naaiv hlieqv gorngv, Hlieqv aah, meih cuotv daaih tengx diex nzomz nzoih hingx an duqv naaiv ndaamv nzauv nzieqc hnangv, maiv nen hniev haic, maiv an duqv nzieqc. Nor jorng bieqc guix hlaa nor, fih cunx bieqc nor guix hlaa nyei, nor ciqv jangx naaic guix hlaa ninh maaih i norm mbiauh naaic ni maiv zuqc gorngv nor, nor gorngv an guaang ndaam da'ndaec. Naaiv i hlieqv diex an nor ndaamv gaax jiez daaih, ninh mbuox naaiv hlieqv gorngv, Meih hlieqv meih nzorng koi korc da'weiv zorqv duqv nzauv longx meih? Naaiv nor nzauv longx naaiv hli nzauv baeqc, nzauv nzengc, nzauv maaih la'fapv, nzauv maiv longx naaiv hli gieqv nor, naaiv ninh maaih la'fapv naaiv lorqc naaic. Naaiv gamh tinv aeqv haaix nor nzuqc koi jangx jangx nor bung gaaih nzuqc hli la'bieiv nor koi daaih. Mangc buatc, o, naaic hli la'bieiv hnangv gorngv naaic hnangv, yaac la'bieiv aengx nyopv nyopv jiex norm cuotv mangc aengx la'bieiv. I hlieqv diex jienv ga'qiex butv nor, nor janx nyei nauv aqv. Ndamc nor norm guix hlaa nor la'bieiv nqangx tong ga'nor nzieqc nor ndiev, biauv ndiev mingh. Naaiv Naaiv bung norm nyei, nor ndau dangh nyueiz nor gu'nyuoz njuqc maiv ndapc orqc. Ndapc nyei guv mun baac maiv jiex maiv ndapc. Njuqc yie gorngv hnamv gorngv naaiv koi korc naaiv bung norm hli nyungc ngaai. Koi duqv deix gu'nguaaic nzuih hnangv, maiv gaengh lopc mangc duqv buatc ninh tengx ninh njietv hlouh hnangv, hlim daaih ninh jatv haa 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 jatv. Jatv zoux daaih ong ga'qiex butv hmien paaiv hliqv nyei nauv. Nauv gic aqv nor, janc nyei norm hmien qiqv qiqv nor wuov. Mv jeiz nyei, ninh jatv jangx liuz ninh hin daaih ninh gorngv, Ong daa nauv nziex lorqc. Dauh ong aengx maiv nyiemc gorngv nauv. Dauh ong gorngv, Nziex nauv meih nyei haaix dauh tengx yie joux laangh naaic? Heh heh jatv. Ninh haiz maiv hiuv haaix nor duqv dauh ong nauv ninh leiz, ong maaih hnoi hnangv nyei, gaux haaix nyungc aqv nyei. Dauh ong mborqv ninh baeqv biauv, maiv daux duqv dauh ong nauv nyei. Nyei nor hnoi gaav lungh maanz nyei, ndiev maengx biauv-ndiev nyei maaih diuh domh jauv. Ninh njiec ninh nyueiz nor domh jauv hinc ninh hnamv gorngv ninh nyueiz nor hnamv lorz ga'giux daaih liouh korc ndiangx hnoi haaix nor duqv dauh ong nauv ninh. Nyueiz nyueiz nor taux lungh maanz muangx hnamv hnamv maiv gaengh hnamv duqv cuotv ga'giux. Nzauc buatc maaih deix mienh gaav nor nzuonx. Naaiv haiz ngomh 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 gorngv jienv waac mingh, lungh hnoi naaiv nor mingh jaux hnangv. Nor maiv zuqc mingh, maiv zuqc geh maaz, nzauc maiv zuqc mingh sie mingh jaux hnangv gaav nor nzuonx. Naaiv lungh maanz muangx deix bouc aqv. Ninh haiz yiem nor gorngv, deix mienh yiem nor gorngv, haiz gorngv nor norm laangz nyei nor maaih nor tengx nor gorngv heuc nor jiem nor, gorngv nor njueic orv, nor ninh nyei biei nyei nor ngoiv mbiaangx-gux nyei orv. Naaiv haiz gorngv nor tengx nor nyei ninh maiv zoux lauz naaiv gu'nyuoz ndiangx-deiv nyei. Ninh janx yiem naaic gu'nyuoz ndiangx-kutv naaic, ndiangx-nqox naaic, zoux lauz naaic gu'nyuoz ndiangx-kutv ndauc biaux hnangv. Naaiv ninh muangx haiz gorngv lorqc, naaiv ninh hiuv gorngv nor, nor deix zoux guien nyei mienh nor ninh buatc naaiv hli nor gorngv nor norqc jiem aqv. Naaiv ninh zuqc maiv gaengh hiuv norqc jiem nyei haaix. Maiv zeiz naaiv ninh zuqc buatc nor ndiev maengx domh jauv ndiev nor maaih diuh ndiangx, ngamv maaih diuh ndiangx, njuqc maaih norm ndiangx-kutv nor. Naaiv ninh zuqc hnamv gorngv, Aa lo, naaiv ninh zuqc mangc korv norm ndiangx-kutv. Naaiv nzaqc gunv maiv hlang ndaeqc faaux hnangv. Faaux nor, hlouv nor diuh ndiangx-nquaah naaiv yuqc baav duqv taux nor norm ndiangx-kutv, mangc duqv buatc. Naaiv ninh hingx mangc orv. Ninh mangc, faaux mingh mangc, mangc ciepv ciepv mangc mangc norm ndiangx-kutv naaiv. Buatc ndiangx-kutv maiv maaih nguaai gu'nyuoz. Naaiv buatc ninh lomh lomh buoz hleix naaiv haiz, lomh buoz a'lauh jomc naaiv. Taux naaiv ga'ndiev kutv nduqv aqv. Naaiv ninh hnamv lorz ga'giux aqv lorqc, nor luonh naaiv. Naaiv dangh nqaang hnoi, ninh hnamv gorngv deix mienh naaiv buatc naaic se zoux guien nyei mienh naaiv, naaic nor ga'naaiv nzuonx naaiv maiv hiuv ndiangx-hnoi nor mingh maiv, ninh hleix mangc korv ninh ndiangx-ndorm nziouv ndorm ninh hatv fim daaih ninh nzieqc nor, domh jauv hin ninh mei nor mangc orv. Mei nor mangc naaiv buatc nor deix guien aengx ganh nor mingh maengx. Haiz ngingh ngomh ngingh ngomh mingh gorngv jienv waac ganh nor mingh naaiv ninh aengx mangc buatc, aav, naaic gunv aengx dongh wuov deix mienh zoux guien nyei mienh wuov. Naaiv ninh lorz ga'giux lorqc, ninh hnamv gorngv, haiz nor gorngv taux nor norqc jiem naaiv jaqv nor gunv haiz oix longc norqc jiem aqv. Naaiv nor hnoi gaav ninh zuqc juov taux norm hlih, ninh haiz njaih sietv ninh oix bungx njaih aqv. Naaiv ninh njiec nor ndiev maengx nor diuh ndiangx nor maaih norm ndiangx-kutv nor, ngaaic nor. A'hnoi ninh mangc mangc nor, nor hlih gimh naaiv ga'naaiv, ninh bungx nzauc njaih nor ndiev maengx gimh. Liuz naaiv ngamv yie gai ninh nor nzauc njaih jiex guv maiv zuqc wuov tengx njaih ndorngh, guv dongh naaic deix njaih, njaih kauh naaic. Ninh zingh zorqv kauh naaic njaih mingh, ninh dapv bieqc nor norm ndiangx-kutv mingh, a'nor gu'nyuoz kutv nduqv, ndiangx-kutv nduqv. Liuz naaiv ninh hingx zoux norm jutv longx longx daaih ninh jutv jienv nor norm ndiangx-kutv. jutv jienv norm ndiangx-kutv liuz nyei, ninh juov taux norm hlih nor, lungh maanz norm hlih nor deix guien, hiuv jangx deix guien nyaanh gan diuh jauv nzuonx aqv mbuo. Ninh ziouc tiux hungh hae nyei, jaax-zingh muoz mingh mbuox nor, dauh ong, Ong dauh, ong dauh oi, jien yie buatc maaih norm norqc jiem taaih bieqc ndiev maengx wuov diuh ndiangx wuov, maaih norm kutv wuov. Yie jutv jienv aqv. Maiv zeiz youh wuov dorn, maiv mienh baav jienv nyei youh wuov dorn ninh njunx duqv norm jutv ndortv cuotv nyei youh ninh ndaaic mutv. Ong dauh muoz njorngh mingh tengx yie baav jienv naaic norm jutv. Nduov dauh ong gorngv, Jiex jien naaic. Gorngv, Jien jai ong dauh. Norqc jiem jien njueic orv jien mbiangh-gux deix. Naaiv liouh yie lorz bouv mingh, mbuo koi cuotv daaih, mbuo zorqv daaih mbuo maaic duqv nyaanh camv orv. Dauh ong dauh gorngv, Jien nor yie gorngv haaix nor gorngv norqc jiem njueic jien yie, naaiv hleix maiv gaengh duqv buatc jien. Mbuo naaiv hnyangx aqv, gaengh duqv buatc. Nduov dauh ong ziouc tiux nyanc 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 mingh, nyorng faaux mingh baav jienv norm ndiangx-jutv nor, ninh jutv norm ndiangx-kutv nor, ninh dapv kanh yaiv nor gu'nyuoz. Ninh nzuonx daaih, ninh maiv maaih lorz bouv nguaai mingh orv, ninh nzuonx daaih ninh yiem nor, biauv nyei nqaeqv maiv gu nor, biauv nyei kuv muangx duqv haiz ni, yiem nor juov, hitv dorn haiz taux norm hlih nor deix guien nyei hlih nzuonx nor mbuo, nyei maaih dauh guien hungh, maaih buo dauh guien baeng naaic gaax. Nyei nor deix guien nzuonx taux nor, ndiangx ong-ngai nor, domh jauv hin jauv-ndiev ni. Deix guien yaac buatc dauh ong klouv nor baav jienv nor norm ndiangx-kutv. Dauh guien hungh gorngv, Meih zoux nyei nqaai yaac baav jienv naaic norm ndiangx-kutv klouv naaic, yie mbuo ga'naaiv guiex meih maiv hin daaih mangc. Nor loz-hnoi nor guien nor, aapv nor nor ga'nor jauv guiex nyei nor, zuqc mangc ninh. Ei jaax mbuo gorngv naaiv cán bộ gorngv hekv nzikc nor tengx cán bộ nor. Dauh ong gorngv, Ov, naaiv hlih yie nyei laangh buatc norm norqc jiem taaix bieqc naaiv norm ndiangx-kutv. Naaiv ninh mbuox yie ganh ninh jutv jienv naaiv baav jienv naaiv. Naaiv ninh mingh lorz bouv daaih, liouh koi daaih jorqv daaih, dorh mingh maaic jaiv. Nduov nor dauh guien hungh ganh hnamv jien nor, mbuox gorngv, Aa loz, yie mbuo haaix zanc gunv gorngv taux nor norqc jiem, gunv haiz gorngv naaiv norm laangz nyei nor maaih nor tengx norqc jiem. Hnangv nor nyei, ong maaih nzorng njiec daaih haiv yie, yie faaux yie jorqv norqc jiem. Nyei nor dauh ong gorngv, Nor yie nyei laangh mangc buatc daaih, hnangv haaix yaac bun meih jorqv duqv wiqv. Nyei dauh guien hungh gorngv, Yie naaiv hlih zoux guien nyei mienh, yie maaih nyaanh jinh camv. Oix longc meih jiex nyaanh jinh nyei yie bun meih. Maiv zeiz hlih zuqc bun yie longc naaiv norm norqc jiem. Nyei dauh ong gamh siex hnamv gorngv naaic zoux guien nyei mienh nyei, ih jaax nor maiv bun meih jorqv nyei, maiv duqv ganh nor. Nyei dauh ong njiec orv. Njiec nyei nor deix buo dauh baeng maaih dauh gorngv, mbuox nor ninh nyei hungh gorngv, Liouh njoux ganh faaux njoux ganh jorqv. Ih jaax mbuo gorngv, gorngv gau gorngv, deix yiem lienh yiem mbatv hoqc ninh gaax. Dauh guien hungh gorngv, Maiv maaih ov, muoz yiem naaic mangc yie jaiv. Yie zuqc, yie nyei buoz zuqc ganh jorqv hingx. Nyei dauh guien hungh hingx faaux mingh, hingx baeng guangc naaiv norm jutv, joi guangc. Nor baeng cuotv naaiv norm jutv liuz nor, maiv hiuv nor maiv haih nqaaiv jueiz haaix hli nor, janc ninh gengh congx cuotv haaix hli. Gorngv nor lomh buoz bieqc mingh huaax fei bung maiv haih maaih nguaaic. Hingx lomh jomc buoz yaac nor gu'ndiev mingh, yaac haiz mau mau nzatv nzatv nor. Hnamv gorngv, Njiec nor norqc jiem nor, hnangv naaiv mau gorqv nor, maiv nyaeqc nor norqc jiem nor ninh mau ndorn ndorn nyei nor, njietv nyau jienv. Hnamv gorngv, Aav, hnangv naaiv naaic yie tor cuotv mangc, Tor buoz cuotv korc norm norqc jiem jangh haaix yaac haiz mau mau. Tor giev buoz cuotv koix naaic yangh kutv daaih. Hlieqv ngaatc naaic maiv zuqc oc, naaic hlieqv nanv jienv kauh nqaiv nyei. Nor janc daaih guienh hungh jienv ga'qiex butv tiux yietc daaih. Mbuox ninh nyei baeng jorqv jienv dauh ong daaih mborqv tin daic nyei. Ninh daaih guienh hungh nyei, ninh nzieqv jienv maengx domh ndaaih, ninh nzaaux nzengc ninh nyei buoz. Ninh nyei nor dauh tangh gorngv nyiemc joux laangh nor. Mbuo biauv ninh haiz nor ndunh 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 mborqv nor dauh ong aqv, ninh hingx tiux yietc daaih ninh klouv nor ninh mangc. Zuov nor mborqv jangx dauh ong nor muoz liaqc. Ninh tiux daaih, tiux yietc daaih, ninh klouv nor mangc jienv buatc dauh ong nyorng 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 nor maiv haih duqv hlinx nyei, mbai muonc liaqc, mun cung aqv. Ninh gorngv, Ong daa, ong daa nauv yie gaengh. Janc dauh ong maiv jangx gorngv nor maiv nyiemc nauv loh, naaiv janc ga'qiex butv cung aqv gorngv, Meih naaic hli ga'daaih daaih hmatv guv daic meih zoux cuotv tengx ga'naaiv, zoux cuotv tengx ga'naaiv hatc ngiv liouh nor mborqv yie hnangv naaiv, yie maiv nauv meih haih duqv. Hoz nor naaiv janc bun ninh zuqc jien jatv lungh jatv ndau jien, haa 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 jatv lungh ndortv ndortv tinx, nzokv faaux nzokv njiec. Ong daa nauv yie aqv, ong daa nauv yie aqv, yie duqv zoux ong daa laangh aqv, yie duqv zoux ong daa laangh aqv, yie duqv longc ong daa nyei hlieqv aqv, duqv longc ong daa hlieqv aqv. Jatv gaux liuz nor luonx naaiv ninh hingx nzamc nor dauh ong muoz mingh lorz miev daaih gan dauh ong ipv ipv nor, longx liuz aqv. Longx liuz ninh daaih hlieqv, nor dauh ong hingx lorz hnoi longx daaih zoux cin-jaa, lorz ninh zoux laangh. Nor daaih hlieqv, nor luonx naaiv tuv jienv daaih hlieqv tengx dauh ong zoux laangh nyei. Nor dauh ong bun ninh zoux ziouv, ninh i gux zoux ziouv, dauh ong ninh gux aqv, dauh ong gorngv ninh nduqc daaih hlieqv hnangv nyei. Ninh nyei mbu'ziex jaa dorngx nor luonx naaiv, ndau-touv nor luonx naaiv, ngongh maaz nguaai ninh bun liuz naaiv hlieqv laangh, nor zoux ziouv. Ninh nyei ninh gux aqv, ninh yiem biauv tengx nor mangc biauv nor luonx naaiv, ninh nyanc hnangv. Gorngv nor naaiv, diuh gouv naaiv, ga'luh hnoi gouv nor, hiuv jien jaav nor naaiv haiz gorngv nor naaiv, mbuo nzaaux daaih jienv nor deix gorngv naaiv, muoz-doic feix bung muangx haiz naaiv, maiv hiuv nor gorngv liuz, mv gaengh liuz, mv gaengh liuz naaiv buo nzoih gorngv caux ninh liuz oc. Zorqv yietc zungv muoz-doic oc.